We want eviction! We want eviction! We want eviction! PGR, VGR mati eviction korok! PGR, VGR mati eviction korok! PGR, VGR mati eviction korok! Angtan pen nangchor ke thale lo! Angtan pen nangchor aphan thale lo! Angtan pen nangchor aphan thale lo! We want eviction! We want eviction! We want eviction! Tuliram Ronghang chopaidet! Tuliram Ronghang chopaidet! Tuliram Ronghang chopaidet! Team Karbi Anglong chopaidet! Team Karbi Anglong chopaidet! Team Karbi Anglong chopaidet! No eviction, no rest! No eviction, no rest! No eviction, no rest! Tuliram Ronghang chopaisetpo! Tuliram Ronghang chopaisetpo! Tuliram Ronghang chopaisetpo! Team Karbi Anglong pherakha! Team Karbi Anglong pherakha! Team Karbi Anglong pherakha! Choro parpiklo, kaithor atum jongsi do pulo ta. Ne inut Karbi lapen Nipi atulang pensi neli kethe keding lapen labangso tomon, labangso arlok, labangso ajakong pensi, labangso rahi pensi pini kereng pu ne inut Karbi pu kapathe pensi pini dak kachingrum lapen kachetongsi pini ne chethe lapen pini ne longle apharman pini nelitum kachesong. Ne inut Karbi pusi pini kachesong pusi ning klarsap pen, ning klar-et pen ilitum non, ilitum khei chepathe, khei aphan kachinghon, halabangso ining thir-et pen ning klarsap pen Karbi aphan man kachipisi itum non khei alun dirbang, mek selok tip pen ning sap-et, ning klar-et pen itum khei alun dirlun bangsinang. Lasi dak adungrai kedo-an a-Karbi atum ta, mane auto kevak abang tahai, komane han kejor abang tahai, komane ok kejor abang tahai, dak adungrai kedo-an atum ta la Karbi alun, mane Karbi labangso khei alunjir, labangso alunjir keron esek abang arjapet pen, ining che-othet pen, labangso ning klarsap pen, labangso alun nanglun pon-ik sang ilitum, to tangte cheng pon-ik nang. Rat aso. Alangli komatlo pune ilitum Karbi Karbang aso kachepathe chot aso. Sitame alangliphan ke pini kachiningri si chiningrilo, kechengsi chiningrilo. Kardomlo Arnam atengsi. Eviction nangpachunoi. Eviction nangpachunpinoi. La Karbi chelang chot, Karbi an chi-un chot, Karbi aphan cheber un chot kali, eviction pachunoi, nangklemnoi, jilang soson Karbi aphan thare chot kali. Kachiningri nangji abang kali, lapen kachingduk nangji atum ta kali. Ilitum si kachepathe chot ke. Sitame methang hijan, khei hijan, Karbi hijan pusi alangliphan kechengsi kachongduklo. Kachiningrilo. Arnam ateng Karbi atum aphan aman peng alangli ari alongsi dolo, keklem ne abanglo. Lapen anparta jongsi keklemkle pi la-an angdeng jongsi pathedet pen jongsi alangli ta klemklelang, lapen klemkle bomlang pulotangte Karbi Anglong kesoluk kesodak lapen isi atomon pi kejabi ke, halake badu abang puta khang un-e. Mate ningkan isi kecho, ningkan isi kecho Karbi arat aphan nangkachongthu arni lo pusi hokpon lo. Lasi alangliphan sore pini. Alangliphan sore dong, ningkan isi nangkelo, lapen Karbi aphan lamchak kachipi, pini arni ata alangli klem asedetlo, lasi pusi alangliphan me chodonglo, thekserlo. Nangli sitame thekserlo, kevai atum rat Ronghang. Nangli kechari pon, thekserlo ningkan isi, rat aphan pamang huprong, rat aphan pini arni ta. Rat aphan tovar pachelangji, eviction kepru pini arni. Kardomlo, kardomlo, kevai atum rat Ronghang. Nangliphan kardomlo. Nangli ningkan isi plenglo sitame. Ilitum rat atum akenang, nangpachun pidun pidunlo. mate Karbi akenang atum pidunsedetlo. Lasi nangliphan ta chorolo. Kadokave ta alangliphan chorolo. Choro nai. Lo chesong letlo ta non nang pachunchedetlo. Tame klempo, election jutdet klempo. Non ke election chakloklo ke kroilo. Non chiklo jon eviction notice pipo hal ta kroilo. Pini angkang angdeng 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 nangchobai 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 pini ningkan isi plenglet. Non nangklemthu abangke pini Karbi ahem si pini hem patong damthu. Lasi apotsi non abang ithekdaklo pini Elwin Teron kehai ta pini CM advisor, CM chief advisor Elwin Teron kehai ta abang ningjelo pulote alanglitum atoi ni isi si pini ningjelo. Alanglitum abang ningje abangke eviction ke klem un-elo pu bisar si pini nangngjelo. Gazette notification ave, lason ave pu. Lasi laso along abangke pini gazette notification ave pu same pini council pen keklem un ajakong keklem un keklem ta pini council pen kopilo klemkledet ke. Pini PGR along pini haladak kedo tang sangrang, dam sangrang same pini PGR along ke pini Uttar Borbil along pini Karbi atum dam haihe tanglo. Pini haladak ta pini arni an ta hadak eviction keklem aphan alip chipurpela. Apotsi nelitum ke Karbi atum ke non Hemprek kehang ke jakong si kehang chot. Non Karbi atum ereng keso, ivi iphik kibunang, elongle nangkithi, ehem nangkiphri apor ke Karbi atum ke chedojoi, lapen Karbi atum isi angtong achepat dodit ke, halake Karbi atum kechokche thektik lapen Karbi atum ke kasarlang padulo. Apotsi ningkan isi plengdet si pini ningkan isi pleng-etlo pusi ningkan isi kepleng arni ahokpet ke niphai ingkoi si kedoji pu, ta niphai ingkoi arni abangke halaso arni abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen aphan ilitum ahin pen pinpur lo pajirji puvoiphit pusitame halaso ke Rong Aje Karbi Riso Nimso Rong Aje chaklok si itum niphai ingkoi arni abang padodedet. Halaso arni jongsi akehai Tuliram Ronghang jongsi klem un-e pulo tangte eviction klemji pu alam chak ke pipedet nangji. Sitame pini alanglitum abangke lam kachobai thektik lapen kachobai sarpo pusi lasi itum hok ta hok ponlo. Niphai ingkoi arni alanglitum ilitum lam chak nangji abangke eviction keklemlo pu. Halaso arni masi sorkari borgamura order ke cancel lo. Pini sorkari borgamura ta order ke cancel asonsi hadak BLO aphan cancel nangji. Haladak PRC kepideng to nangji. Haladak voter list ingthan nangji. Haladak trading license ingthan nangji. Longle free land amukha dak 10,000 bighas bak do. Halaso longle abang ta pini haladak ta thangnat ta govt land pu government mate council longle thekdak ta nang ta council pen thangnat ta hadak kacherai thuji kachenam hiwa alam chepinpurpela. Apotsi nelitum ahin pen ma kachesong kapangdang thu kechenglo. Kachesong karjap thu kechenglo. Halaso karjap abangke ko-an karjap ne lake anuttin Karbi Anglong atok ano Karbi atum ta lake Karbi chepangthek pen, Karbi chechini pen, Karbi pu kachepathe pen halaso abang isi kachesong angthek masi pathe ponpo lapusi japon pu nelitum ahin pen. Pini kachari anghoi along ilitum aphan abangke ilitum Itum vote kepahai ke, ilitum nang thengo, nang cho, nang MP, MLA, man nang pu. Itum kepaman si pini Rong Pangthir along. Rong Pangthir along pen Karbi arat aphan arni nangji pu mati ningje sira bang lapen neli arjap nangji. Reng sita, thri sita, itum along le dak hello, ilitum a pithu ke nang le dak hello si itum. Pini chari bom Karbi Anglong Autonomous Council lake pini council alo si Bihari lapen Bengali itum amethang hem along kami, ipu chokche along, ipu chokche along ke, pini alo lake pini CM Tuliram Ronghang ke pini ke Bihari pen Bengali aber aking pak lake tok lake choklo. Karbi Anglong kiri lo. Lake angthek lang dak. Pini lebat hapon si. Hello, pini. Pipi lapen pini. Tela. Nang lapen pini. Jilang solong eviction ke la Tuliram Ronghang ke chinine pusi. Non chinine pusi la chumri dam dia sokta na. La-an kachephere. La-an kachetherak. Eviction keklem jongsi la-an kaphere katherak pu tangte klemkle non nangli. Eviction klem dam vek si neli chinine pu ta ningje hai lang. La-an kaphere la-an katherak pu klemkle non nangli. Pilo pini chekrong aja. Ha neliphan phatik nangbengchek pu ta alangli chini pu di. Anta neliphan chini ma chini ma Karbi Anglong arat chinilo lake. Lapu-an ala alangli arpu chen hai, hai se dike alangli memang neli. Lasi alangli ahokpet kachepherelo. Athema PGR, VGR arlo ke eviction klem ahe lo alangli. Jilangso along keklem apot ke neliphan nangchek po, neliphan nangkinte po. Neliphan ani ketok te tum ongpik po pu laso kachephere si pini ke neli chini po neli lo le. Ante non chini-etlo, non chini-et aphi neli pilo klem po ke. Lahelo. Lasi CM amethang kachephere apot lo lake. Tangte la non la Reliance Company pen longle kepekji pu tang atum. Alangli. longle kepek. Dam lonang, solar project aphan. Ba non, laso pini biogas ta pini kaprek kaprek industry, factory dak nangkesom nangke-iji aputhak ke ilitum kipu nang abang lahelo. Laso solar project aputhak ta alanglitum sorkar aphan kapachobai pensi alanglitum keklem. Athema laso alongle ke lake longle kejoi pusi pu. Thangta inghoino, thangta klem-ino apot pensi non abang ke kopine inghoi nangji pusi alanglitum lam paklangsi dak solar project nangpangniji aphan kabor-i. Lasi ahokpet alam abang ke laso solar project kepangni, non lahai biogas pine dak kaprek kaprek a-factory industry nangpangni pen ilitum chiri suri krenerkep, mane alongle adang kethe kepek pen Karbi Anglong arat kopilo ali kelongji, la adim pame nanglang. Rat along pini Karbi Anglong along kethe keding atum do, kethe kere atum do. Alanglitum pen chingki chethan pame, alam rai en pame. Laso alongle itum pi sita Karbi Anglong arat si ale dopo pu alam abang alanglitum than piklar tha. Hang alam alum piklar le pin pen arjuje pin pen ason longle pin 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 kita abang kelang chokche. Pini Himanta Biswa Sarma ta Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi Anglong arat aphan ilitum arju nang. Longle kelongji aphan pupe. Alongle pek-etlo, pi-etlo. Non ke van lokchotlo. Lasonsi non kacheplang. Itum ke ahemphu kali mante. Aning hang aling kena so. Aning hang aling tharle po lason lo ma. Klempo ke. Pini rat atum ke thang alam alum ta pi-et dun lo ma. Lasi lapuson a dictatorship kachepehai thor dong thor pang pang si pon dorte, si pon dorte. Lapuson sorkar dictator pusi pulo lake. Ha North Korea, China along ason dak Karbi Anglong Autonomous Council along lason nangkacheplang abang ke lake. Si kachenglok, KSYC, KATSSA, lapen kaprek kaprek thedung thedung asong. Aphan chelang rap pen jasemet pini labangso kachesong pon ajai kedeng pon an ko abang ke lahelo. Kedamtang Thangthang achiklo niphai ingkoi arni jasemet Team Karbi Anglong atum chopha pen, kaprek kaprek angsong chopha pen jasemet PGR, VGR alongle along arong pen kedo atum tharle pu labangso alam chak chipidet pen aphi sitame ningkan isi preng-et aphi ta pini arni ta eviction labangso nangpik pon lo det. Lasi hala abang ke ilitum kipu kangtung abang lahelo lake Team Karbi Anglong atum lake Karbi akhei apharlo phi chojor dalo. Karbi akhei apharlo phi chojor atum kijuji ilitum kipu kangtung. Karbi akhei asin kimen aphan alangtum langplot pen lapuson keklem abang ke lake nelitum pen kangtung pen pirep ponlo. Lasi kelang chelang apor sitame labangso kachesong abang ke alangtum labangso alam chak kachipi ke lake lam kejoi peman da aputhak abang ke nelitum ke mentu ta hem tor dun nelitum kachesong abang ke ikon pe. Lapen pini alanglitum Team Karbi Anglong atum jasemet pini rong rong interaction pini along sitame ningje pon PGR, VGR alongle ke lake hangar alu ta ave ke notification ave pusi. Seta pini nangtum theklongji, Jilangso ahavar along kedo masap o Karbi akhei Karbi arat kedo asan chok lo mate atum ke photo bong parle dekai. Kopi apot? Lake labangso asorkar lake Karbi akhei aphan sorkar pini aklo labang ke non. Lake itum aphan ke ningduk pe lake papai kelang onai ko council le pute. Ilitum ke hadak ke ahok atema aron atang do apor nangji kalang lo. Nelitum ta kroi peme. Tebonta pini ningkan isi plengdet sitame PGR, VGR alongle along katharleji ke alam lo. Haladak kedo kebe keche ason lo, sitame trading license kechenglok, abari bithung alongle phelang bises pon nangthek tame theklongledetlo. Labang ke kachobai theknei mate kachobai thekthek alam alam alam. Lasi labangso kachesong ke lake ilitum ke ingkon ponpe, pini aphone thakthak kachesong kevang chelang apor sitame Team Karbi Anglong against abang chesong pon nangkok chelang lapusi ilitum. Non nangtum arjulonglo, pini Team Karbi Anglong kejapon CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai alangli Himanta Biswa Sarma pen chelang kipu kaike angkat kijudan pen kechenglok kaprek kaprek halahai keklem thek. Keklem sitame Karbi akhei aphan ale bang kaprek lang pin nangji non lapu kali. Karbi. Lempang Karbi Anglong alongle chereng alangli aphan aphrang abang pen si-het pen pini putho si ilitum chingrum nangkok ma lapen chingrum ji nang ani. Ilitum la-an susi arlo chingrum pen kopuson si ilitum haladak kedo. Jongsi ilitum chelang peme jam. Net Advantage Assam 2.0 along sitame ilitum a-CEM an Duar Bakon Duar Baklet pen lone, aman apeng pipolo ta non abang kopilo longle nangpo. Longle pipo puke non prapjin pen. Pute kona longle lo kipipo, bana longle lo kipipo. Halabangso alam lasi pini ladak kedo abangke lake PGR alongle, Kheroni PGR alongle, det kalilo lake Karbi Anglong alongle si ilitum kacheraiji aphan Karbi Anglong arat si council do, ilitum a-council kacheraiji aphan ani nangne. Mathathe, nang apini chinine, lasi abang 2434 square kilometer pen alongle ke. Lake jura, joni ta nangne jongsi company aphan jongsi corporate atum aphan hem kekup, elongle, ilipi, ekume, elongle, phelang, hem kekup, hem puta nang. Karbi Anglong arat ta chinilo je. Tuliram Ronghang kejap pu la sorkar. Kedamtang ningkan isi aphrang nelitum ke PGR VGR kedo atum ke bang tame nangchongme atum aphan tharle po pulo. Pu aphi tame ningkan isi parlo tame Tuliram Ronghang alam chak ke, mane than a-value ave, aman chipi ke thesu kang. Lasi nelitum pini tame kachesong mai lo masi puja. Non iphrang kedangji arni ke Karbi Anglong atok ano manghuprong manghuprong nangkachesong si jujurji. Lasi nelitum nangchinemri. Lasi nangpasi tu pudang lo je, kachesong abang ke non an suse, kachesong ahir tangtang thuji nelitum. Tuliram Ronghang kachari asorkar jongsi angtan me nangchongvir hapajit bom lang, Karbi apharman arjap chebom lang pute, nelitum la-an suse kachesong tang, la-an suse kachesong si nelitum chingrum thuji. Lasi nelitum chinilo kadokave ta, Tuliram Ronghang kachari asorkar aphan Karbi Anglong atok atok riso ejang atok ke PGR, VGR alongle angtan me nangchongvir atum aphan tharle nai, kopina kaparli. Labangso Tuliram Ronghang kachari asorkar Karbi amena a-ok avi aphansi PGR la Jilangso me karplungji pu nangke mantuji tangte. Latum plung ite plung tame, sitame PGR VGR along kedo atum aphan nangtum plung paprang nai. Seta,